أزول نسوف يسون ونسوف يسكن غير سري ذاكيني غير تتويل تاكيني تيس ثلاثة رد نقي مكان دوكمتنا رشيد حمود تاني نسوى لما ارتموا ذاكيني سلفة حدا مقراني دنو غالغور وين كنا نسقر الشكرة تلوفان يشدن غير ودال لا دغا وين داب خضار لا دغا لقديش نشيسكا وكود ليكيب ناسيونال ادنا وين غاكويث فياكيني قيمة ديدنا ان قيمة اكن قال برانسيبنا تدويلين نخدم ذكيض غاف تسعة لما نعيا الساكنين اكن نولف غاف سبعة لما نعيا لا سلمك رشيد ام كي تسيلي الله يسلمك يا محمد لين خير في الاول وقال لي تبع الميسيون يعني ما شي حاجه ما نعيا عليك تبدا عيط ديجا انا في راني على ديسبوزيسيون يا با سوسي أدنى قيمة أدنى قيمة ينزمر على كل حال نقصر من مين عيا كومبليتمون سيفري من مين عيا وين كاع يا غسان كيني غاكم في الزرام إذا رايد جي بيردو كيلكا عزيز على عزيز على واش وليك ذن ميرتي ربي عرقوا عليك ترحم ربي ذن ميرتي رشيد هذا عزيز على كل ولاد يسعني مولا نسن نوسي جو بروفيت دو بريزونتي ما كوندوليونس على فامي دان امي ذن ميرتي يا رشيد يبغل عفور بس الدولي يبغل اس الجماعة كمال حمرين رحمة ولا المساج ندخل مضاك ونسيان جوار دهوند برد رشيد كاوسي Donc on a joué ensemble, on était ensemble au lycée. Non, c'est pas mal. Personnellement, j'ai été très affecté par la perte. Ça veut dire que Rahma Rabbi, il est mort dans le collège. Absolument. Ou il est mort dans le collège. Je cite à l'exemple l'ancien président de la justice. Absolument, absolument. À qui je souhaite un propre établissement. Inch'Allah, il y aura la lycée, c'est le mot de la lycée. Inch'Allah, Inch'Allah, Rachid. Voilà. ني راهو ان كيني جي بيردو ادغواليو البو بيرينو ترحم ربي وهذا تسع دقائق صويره لكن جبتو سيدو خمار لو تسنن كوكفوي توسن مليح توسن واش ولتي سليان كوكفو الناس ود ود ترحم ربي تجعل ربي ذات الجنة ترحم ربي يفك ربي الصبر ان كوني اكن مالا واش ولتي ناس ود في حملن مره دونك ادنو غال رشيد الساكيني والسنكيني ذا شديرا الولهان سورتو ذا ليكيب ناسيونال يورارن ذي لوتريش كونتر نيجيريا أكان وخيلا والسنكي ذي غنيا سلازكا لو 13 هذا تورار ذي غنيا إلى بي بان على هولندا وإذا مازال سوى الناس لا هولندا خاص القرن لي بي بان على لا هولندا اوفيسيالمون Ça dépend. En France, on appelle les Pays-Bas, en Hollande, en Hollande, en Angleterre, on appelle Netherlands. Ça dépend. Voilà. Ça dépend où on se situe. Donc, c'est le pays de la tulipe. Donc, voilà. Ils vont jouer contre le Mexique en principe. Oui, le Mexique, c'est la capitale. Oui, c'est le. Terre plate. Voilà, c'est Jacques Brel. Bon, Jacques Brel, c'est beaucoup plus parce que c'est limitrophe la Belgique. Et par là, c'est le plat pays qui est le mien. Plat pays, voilà. Voilà, donc absolument. C'est des zones plates, parce que le niveau de la mer... Mais il y a des zones d'armes. Oui, oui, le niveau de la mer est plus élevé. Le niveau de la mer est plus élevé. D'ailleurs, il y a beaucoup de digues, il y a beaucoup de... Absolument. Mais ça reste... Bon, je ne l'ai pas visité, mais ceux qui l'ont fait... J'ai même de la famille là-bas, en Hollande. J'ai le Weshul cousin de Rahmar Abbé... Il était au niveau de la représentation consulaire à Amsterdam en Hollande, il m'a forbé, mais il est allé dans le Nina. Mais c'est un enfant totis, Samuelis, même s'ils sont entre Alger et Amsterdam, mais j'ai de la famille, Nazim Mahmoudan et Rahman. C'est l'occasion. طرب يعني تسلي ما كنت في اللسن ويدي تعيشنا كنت ذي هنا ذي غني القبائل للنار انت ذي هنا مي سيت ان بي وي فورت كونسنتراسيون دو ماروك وي La diaspora marocaine est plus importante. Il a Belgique de la Belgique des de la Marocains. Contrairement, nous connaissons France, France un peu l'Espagne. un peu l'Espagne, surtout Tura, Tingouraya Kinga. Voilà, donc l'équipe nationale a des match donc match à Mzouer, on a un contre le Nigeria.
1-0 على حساب لي ستاتيستيك دفك لافاف ديال لاباجينس يوستينس تناد باللي لاند 18 لاند 18 مليليين قال الجزائر اكد نيجيريا 14 خطا اسمح لي مشاكا ثناد تمور في الجزائر تربع تاكيني يخدم مس بالمادين ربحا 18 لي رونكونتر فوالا ان نون با ايتي باتو 14 لي فيكتوار 4 نول كونتر نيجيريا تربح تمور في الجزائر 9 تخسر 8 وتخدم 5 لي ماتش نول شنو الدنيا دونك كنت في الملي تاكيني يدي لانكا الجزائر نيجيريا دابور دابور يفودري ان بو ريكونيتر اون شوز سي كو لا بريباراسيون سي فات à l'instar de tous les de toutes les nations parce qu'actuellement ils sont obligés de respecter les dates FIFA parce que nous quand il y a le cours de la saison se déroule normalement actuellement c'est un peu c'est les dates FIFA la preuve c'est qu'il y a même des compétitions officielles donc c'est des dates FIFA il fallait profiter le problème c'est qu'on a on n'a pas mis à profit les dates FIFA. Tikritagi, Belmadi a décidé, dans la mesure où il avait l'autorisation de disposer de ses joueurs, donc ils ont eu, il a prévu deux matchs, comme il l'a si bien dit, il a voulu quand même deux adversaires de taille, pour un peu mesurer le potentiel de sa Ligue nationale. Et apparemment, au vu du match, quand tu vois, par exemple, par rapport à l'équipe vainqueur de la dernière Coupe d'Afrique des Nations, où on a été champion pour la seconde année de notre histoire, en dehors de nos bases, parce que la première fois, ça s'est passé, pas souvent, le pays organisateur civique remporte un peu la Coupe d'Afrique, surtout quand il s'agit d'une grande nation, du football. Donc, Nkoutagui, il a voulu tenter de donner, il a fait ses choix. Parce qu'il faut dire qu'il y avait des choix au préliminaire, il y avait des choix de joueurs où on avait parlé du Ghana, on avait parlé du Cameroun, on avait parlé d'un tas d'autres pays. Oui. Mais bon, il a opté pour le Nigeria. Ça reste la preuve, Masram Al-Hassavik, quand tu fais un peu les statistiques des confrontations avec l'Algérie, avec les pays africains, tu vas trouver que le Nigeria fait partie... du top 5, mais je dirais même du top 3, qui ont souvent battu l'Algérie. Donc ce n'est pas de la blague. C'est quand même une équipe très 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 forte. Et puis qui aussi connaît, elle a beaucoup de joueurs à l'étranger. Et pas uniquement dans des petits clubs, mais il a voulu ça. Puis il a voulu aussi demander à ce qu'il change un peu de style. Parce qu'on a vu un peu, on a fait la girafe et l'Uruguay, il a voulu un petit peu s'imprégner du latino-américain, le Mexique. Donc pour un petit peu jauger cette équipe, pour essayer de l'adapter à toutes les sauces, comme on dit. Donc c'est pour essayer d'adapter à tous les footballs jusque-là. Donc, parce que le Nigeria, Smeroyak, c'est un football, disons, où on allie technique et rigueur. C'est un peu le football anglais, mais il reste un football chatoyant. Bah, pour revenir à la rencontre, je dirais que tout de même l'équipe... elle a fait montre, malgré les changements opérés, elle a fait montre quand même de... elle a réussi son examen, sa première entrée. Ça s'est passé dans des conditions, regroupement, quand il y avait certains joueurs, ils ne sont pas arrivés à temps, faute de vol, des joueurs qui sont blessés, des joueurs qui sont déclarés un peu malades. Donc, mais disons que actuellement, il est en train de vouloir essayer de faire monter encore une autre équipe capable d'être compétitive. Ce qui est rassurant, c'est que l'équipe a toujours une belle assise défensive.
Aussi, on a découvert quand même des joueurs dont on parle beaucoup sur les réseaux sociaux, mais concrètement, c'est Boulaya, Benalima, Ben Nassar, même s'il a été un peu. Mais il reste quand même des joueurs de qualité. Et puis, je crois que le problème du gardien de but, il peut. Apparemment, il est résolu parce qu'on a trouvé un successeur, un Boulhi, qui était, même sans compétition, il restait indétrônable, il restait indiscutable. Absolument. Donc, Tekin, quand même, nous avons une équipe complète. Oui. Et surtout qu'on se rend compte, Segui, c'est que le banc, il a de la profondeur. Donc ce n'est pas comme à un moment donné, on avait 13-14 joueurs, il fallait tourner avec ça. Mais Thura, non, Thura, sans compter les joueurs qui n'ont pas été convoqués, faute de compétitivité, qui ne sont pas compétitifs. Donc voilà un peu, je pense qu'actuellement, Belmadi est en train de réussir. Il a peut-être donné autre chose qui manquait à cette équipe nationale. Parce qu'il faut dire que de tout temps, l'équipe nationale avait du talent. Mais est-ce qu'il a trouvé la recette magique? Je ne sais pas. Mais ça lui a permis avec Belmadi, l'équipe nationale a un autre visage, elle a Une autre dimension. une autre dimension. Voilà. Il y a un certain monsieur Adjali, il déclarait de ce qu'il est dans la compétition normalement. Il n'est que la FAF devrait engager Belmadi pour 10 ans. Voilà. Mohamed, on a parlé la dernière fois de la stabilité. La stabilité, c'est la garantie De la réussite. de la réussite. Les grandes nations, quand tu prends Tchini par exemple, l'Allemagne, Joachim Löw qui est encore, parce qu'on le sait avec le nombre d'entraîneurs depuis l'après-guerre, je ne compte pas l'avant-guerre, depuis l'après-guerre, quand tu as le nombre d'entraîneurs qui ont entraîné cette équipe allemande, tu vas trouver que Staffel Harbis compte sur le bout d'une, bon, je dirais demain. Parce qu'on a fait dans la durée. Il y a une équipe qui change tout le temps d'entraîneur, qui a du mal à. C'est l'Angleterre, par exemple, si je compare un peu. Chez nous aussi. Chez nous, nous n'avons pas cette tradition De laisser l'entraîneur de travailler. repas. Mais bon, parce que aussi, il y a 40 millions d'entraîneurs aussi. Donc, 40 millions de joueurs, 40 millions d'entraîneurs. Et puis, voilà, il y a non seulement la stabilité, elle n'est pas uniquement au niveau du staff, mais elle est au niveau de l'équipe dirigeante. Mais les équipes dirigeantes aussi, c'est des gens qui savent un peu, qui ont tout un programme, qui arrivent à mener leur équipe. Je ne parle pas d'équipe proprement dite sur le terrain. C'est bien évidemment que pourquoi pas. Mais bon, est-ce qu'il y aurait ensuite le problème chez nous, c'est qu'il y a aussi le problème de la lassitude. À 24 ans, à 24 ans. Mais bon, on a besoin. L'exemple nous vient, je n'ai pas encore, ce n'est pas dans un esprit colonisé, mais nous sommes en train de voir Didier Deschamps en France qui est en train de continuer. Mais vous voyez que tout est relationnel. Mais la stabilité, elle n'a jamais fait de mal à quiconque. Au Absolument. contraire. Au Mais contraire, parce il y a que. quand même là une critique qui t'avait amené. Il y a toujours une critique qui se répète. C'est l'absence des joueurs locaux et l'équipe, la sélection nationale. Ah, mais Thura Mohand, quand tu prends. Là, je t'ai dit, la dernière fois, on a été éliminé de la Chine par une équipe en guerre. On a été éliminé par la Libye.
Qu'est-ce que nous sommes en train de produire chez nous? Mais quand tu prends la dernière victoire africaine, sur les 23 joueurs, il y a 11 qui sont partis signer. Ils ont étoffé. C'est pour ça que je t'ai dit, oui, la patte est là, le potentiel est là, mais il y a un problème d'encadrement. Il y a un problème d'encadrement, il y a un problème de suivi, il y a un problème. Aujourd'hui, quand tu prends sur l'équipe Nilaben Lahol, quand tu as Actini dans cette équipe où Attali est parti d'ici, Blamri est parti d'ici, Slimani est parti d'ici, Soudan est parti d'ici, Doha et Rassiegi, Bounjar et Rassiegi, qui a fait partie de Blaili est parti d'ici. Donc c'est des locaux. C'est des locaux. Oui. Mais faut-il aussi qu'on ait un championnat fort qui permettrait à ces joueurs d'aller de l'avant. Moi je t'ai dit, tout est un problème d'encadrement, tout est un problème de. Ce n'est l'histoire des locaux, il peut faire appel à Derfello qui est en train de jouer en Belgique. Donc, en Hollande, puisque tu parles de la Rosalina. Donc, c'est un peu tout ça. Farhat, il est parti d'ici. Il ne faudrait pas. Je crois que M'Kiti voilà, dans l'histoire des binationaux, je vais dans cette histoire de local. On revient à la fameuse histoire Z qu'on parlait de. On parlait de les entraîneurs, l'empirique et le scientifique. Donc, non, je crois qu'à mon sens, aujourd'hui, il faut afficher une certaine sérénité et voir les choses concrètement. Cite-moi Kchini Toura Regi, la preuve, c'est que les joueurs que nous avons réunis, les joueurs que nous avons ici, ils sont en Tunisie. Les meilleurs, les clubs tunisiens nous les prennent déjà à Bibran. Absolument. Donc, quand tu prends Kchini, le S-Tunis, parce que, pourquoi? Nous sommes revenus dans le même topo. Nérac, mis à part l'Allemagne, et un degré moindre l'Angleterre. Toutes les équipes nationales puisent des championnats étrangers. Absolument. Donc, je ne vois pas pourquoi ce qu'on ferait là. Parce que là, le problème qui se pose à moi, c'est tout un environnement pour cette équipe. C'est tout un environnement. Quand tu prends Kchini, un exemple, bon, on revient un peu, parce qu'on cite un peu l'exemple, parce que nous le voyons, la télévision, nous sommes tout le temps collés, etc. Quand tu prends l'équipe de France, il y a combien de joueurs qui jouent l'équipe de France, qui jouent dans le championnat français. Tout là, on a valorisé le footballeur français. Le footballeur français commence à avoir sa petite place dans l'équipe française, dans l'équipe de France. Mais sinon, l'inverse est aussi valable. Donc, quand tu prends Kchini, les derniers champions du monde, mis à part Mbappé, mis à part un peu Tosolo, etc., les autres, il y a beaucoup de joueurs, les gens, ils sont expatriés. Donc, non, je crois qu'il faudrait élever un peu le niveau du débat sur ça. Non, mais il y a une problématique. Qui c'est qui va commencer? Par où commencer? Est-ce que c'est l'équipe nationale qui va en quelque sorte amener le football national à s'améliorer? Parce que là, si la FAF elle concentre toute son énergie sur l'équipe nationale, elle gagne, etc., etc., elle oublie le championnat national, il n'est pas bien pris en charge. Il y a un problème. Le problème, il est dans le fait que, effectivement, le championnat national doit être l'assise, doit être le pourvoyeur pour l'équipe nationale. Voilà. Ça va de soi. Mais aujourd'hui, nous avons cette chance. Tu veux dire dans l'immédiat? Non, chacun dans l'immédiat. Parce que ça dit, même ceux qui sont dans les locaux, ils sont en train de s'expatrier. Oui. D'accord. Parce qu'ils connaissent. Il faudrait revenir. Le football,
il se mondialise. Il faudrait revenir aux fondamentaux du professionnalisme. Où tu mets les moyens. Mohamed, il ne faudrait pas qu'on se mette à créer le fil à couper le beurre. Non. Essayez, dans la mesure où tu as beaucoup de binationaux qui ont grandi, ils ont la culture du football. Nous connaissons, on peut demain réussir avec l'avènement des centres de formation qui seront pour voir avec les académies. Mais sinon, actuellement, tant que nous avons des joueurs de petites pépites qui sont en train de jouer dans les championnats étrangers, moi je crois que c'est l'équipe nationale, l'entraîneur national doit prendre les meilleurs, qu'ils soient d'ici ou de l'étranger. Parce que il y a un phénomène à Mohamed. Si c'était une autre discipline, parce qu'ailleurs, ça suscite un engouement lorsque l'équipe nationale remporte quelque chose. Oui. D'accord. Kitchini, mais Mohamed Ined, moi j'ai compris bien ces choses. Ined, quand tu vois toutes les disciplines, le stade tchor, les salles tchor, toutes les disciplines, il n'y a pas une seule discipline qui ne draine pas. Le golf. Le golf. Le golf, ça attire jusqu'à 25, 50 000 spectateurs. Absolument. Et quand tu vois que Kitchini, un circuit de automobile, la Formule 1 ou la MotoGP, quand tu vois voir la sensation de voir des voitures tourner. Le tennis, les grands chelems, les tournois du grand chelem, c'est quoi le tennis, c'est de... Mais on apprécie. Le handball, par exemple, le handball, nous connaissons à un moment donné le handball avec, que je salue au passage, Aziz Derwaz, c'est que l'équipe nationale était au top, à Tfadar Barat, ça va me donner la balle handball. Elle dit, ça pelote, elle signe des gardiens, la venue des cours, ça a suscité un engouement. Absolument. Mais aujourd'hui, le football chez nous, elle dit que, déjà, et il n'a pas besoin de... Mais, non. Moi j'estime qu'on doit un peu bannir ce genre de débat, parce que ce genre de débat, il nuit. Voilà. À ce football, il nuit. Il nuit un petit peu à cette équipe nationale. Moi, à mon sens, c'est un entraîneur national. D'abord, on ne l'appelle pas entraîneur, on l'appelle sélectionneur. Il vient, il choisit les meilleurs. Il réussit, tant mieux. Il réussit pas, tant pis, il est comptable. Absolument. C'est tout. Il assume. Mais nous connaissons. Il y a le temps, il paraît que l'équipe nationale pour réussir son test, c'est la casse à dire le tribunal 5 juillet. Mais c'est quoi ça? Et quand tu as actiné le 5 juillet, l'équipe nationale, elle évolue mal. M'a dit que je me joue à le commencement de parce que on a qualifié ce stade de tribunal, les tribunaux du 5 juillet, donc je ne sais pas pourquoi d'ailleurs. L'équipe nationale, quand elle joue au 5 juillet, c'est la cata parce que les joueurs déjà, rien que de prendre le journal, l'équipe nationale soumise au tribunal du 5 juillet. Mais bon Dieu, c'est quoi ça? C'est toute une culture, c'est toute une mentalité, ouais. C'est tout, ce n'est pas un problème de... Ils ne se sentent pas à l'aise. Non, mais je te dis, ce sont des débats stériles, ouais. Improductifs, pour ne pas dire stériles. Donc, ouais. Nous avons... je vais te dire une chose à moi. Nous avons une équipe nationale des locaux. Oui. Si on avait un championnat fort, on serait toujours au poste final. À la limite, on aurait atteint les demi-finales du Chad. Ou Sénénora. Les équipes, les jeunes catégories,
cite-moi, toi, des jeunes catégories qui ont brillé. Oui. En dehors de l'équipe nationale militaire qui a brillé, elle a remporté, je crois, deux Coupes du Monde. Là. C'est tout. Mais Mazal Khtchini, Morel, on a été champion, on a été champion d'Afrique, et on a été médaille d'or des Jeux Olympiques, on avait la même équipe. C'est la même équipe nationale qui jouait, l'équipe nationale de police, qui jouait, l'équipe nationale de gendarmerie, qui jouait, l'équipe nationale militaire, qui jouait, l'équipe nationale civile. C'était la même équipe. On a remporté deux titres. Avec les Darwet et Rahmar B, avec les Mengilti, avec... Ouais. On a bien joué la France. Le but de Rabah Mengilti, joueur de la JISK. Donc, c'est sur cette base-là qu'on a atteint l'équipe de 82. Pourquoi personne n'a trouvé à redire sur l'équipe de 82? Et pourtant, il y avait beaucoup de joueurs qui jouaient de l'autre côté. Donc il faudrait pas, dans cette logique, il faudrait que les gens d'abord laissent les gens travailler dans la sérénité. Absolument. Parce que, moi je te dis, la pression des résultats n'apporte rien de... Et partout, hein. C'est pas propre à Ronaldinho. C'est pas propre. Mazal Khtchini, un championnat de Wilaya Nidek, donc c'est voilà. Absolument. Donc, tout le monde va dans une nouvelle. La JISK, ce que mille. Donc. ce que mille. Le stage INSDNA de Gourboum. Et il y a une perspective de trois matchs amicaux. Bon, c'est pour jauger un petit peu le niveau INES, des joueurs, etc. Si tu veux que les stages, les trois stages qui sont la JISK, un petit souhait, qu'est-ce qu'ils peuvent apporter le fait d'ailleurs, ils font des stages loin de Tizi, loin d'Anedon. Est-ce que c'est important? Bon, là, même si d'abord, il n'y a pas de complexe. Non, d'abord, je dois te dire quelque chose. C'est que, pour revenir un peu au début de la JISK, c'est que, pour revenir un peu à la fédération, au lieu d'aller voir comment la JISK se prépare, pour être un exemple, aujourd'hui, le CRB a arrêté son stage. Il y a beaucoup de joueurs contaminés. Absolument. L'USMA, on en parle, Blic a des joueurs contaminés, mais les PCR sont revenus négatifs. Mais il y a eu un affolement. Oui. Alors qu'à la JISK, il a son troisième stage. Dieu merci, il n'y a rien. Donc c'est pour dire que il fallait qu'à cette fédération, au lieu de vouloir prendre le bâton et tirer sur les doigts de la JISK. En plus de ça, Rachid, pour le premier stage, si la FAF avait tranché la question de la participation de la CAF, il aurait eu Darwa dans entamé son stage. Non. Elle a entamé en même temps pour le. C'est lors du deuxième stage, elle a entamé à une journée près. Non, c'était pour le deuxième stage où elle a... Maintenant, pour revenir aux conditions, moi je te dis, on revient encore une fois de plus aux moyens. Moi j'ai eu à discuter avec Karouf, qui est rompu à ce genre d'exercice. Les moyens dont nous avons disposé à Akbou pour la deuxième fois et à Mostaganem, nous ne les avons pas ailleurs, à l'étranger. Parce que tu là, Mohamed, je ne sais pas. Si tu es parti là jusqu'à habituellement de Sorocho, Mesel Bourguiba, qui est au niveau de la frontière. C'est quoi? Parce que eux-mêmes, les Tunisiens, ils ont compris une chose. Leur pays est touristique, donc ils t'offrent toutes les variantes du tourisme. Oui. Tourisme estival,
tourisme climatique, tourisme de montagne, tourisme saharien. Ils ont mis les moyens. Donc si la GISCA y va en Tunisie ou là elle y va ailleurs, c'est un peu. Donc Stikeltegui, l'équipe elle a trouvé des conditions idoines. Pourquoi pas? Bien sûr. Donc, il se déroule bien. Maintenant, c'est vrai que pour le troisième stage, il fallait même pour le deuxième stage, il fallait au moins un ou deux matchs amicaux parce que le travail foncier, il se fait normalement en première semaine, enfin la première quinzaine. Ouais. Puis normalement, tu rentres, tu allies foncier et technico-tactique pour le deuxième. Et le troisième, tu rentres carrément dans le technico-tactique. Absolument. Là, jusqu'à comme elle a été en avance, elle n'avait pas de sparring partner. Pour le deuxième stage, c'était au moment où tout le monde avait commencé, donc il n'y avait pas de sparring partner. Maintenant, pour le troisième, je sais que ils ont cherché dans les environs. Mais se trouve que ni le MOB, ni l'ORBA, ni la GSMB, ni le XAR, n'ont encore commencé leur truc. Ouais. Donc ils étaient obligés de se rabattre. La DGSN, Magara qui a commencé son stage, et l'OMMDA qui normalement, et Khassini, je l'avais annoncé, on a été les premiers à annoncer l'MDA, même si le match du NAD, il était prévu, officiellement prévu, mais je crois qu'il y avait un problème d'agenda, problème de calendrier, ils n'ont pas pu trouver de date pour les deux formations. Maintenant, pour le stage, selon les échos, c'est que l'équipe, elle est en train de progresser. Ils vont jouer, ils ont besoin de ces deux. Malheureusement, il y a encore deux joueurs qui manquent, les deux, ceux qui sont à l'étranger, Boulahia et Koubel. Mais bon, ça va donner un peu une idée sur ces trois matchs, ça va donner un peu une idée sur les capacités, les potentialités des uns et des autres pour pouvoir retenir ceux qui doivent participer à la compétition nationale et à la Coupe d'Afrique. Mais à Kassini, l'équipe elle a besoin pratiquement de deux équipes. Donc, puisqu'ils sont qualifiés en Coupe d'Afrique, ils ont le droit à 27 ou à 30 joueurs. Et donc il faut. D'ailleurs, j'ai appris qu'ils ont déposé Seguin Amaedli, ils ont déposé officiellement leur participation, le dossier de participation à la Coupe de la CAF, contrairement à ce qui a été annoncé. Contrairement à ta petite réflexion. Moi je vais dire une chose. Non, on va pas. Chacun son point de vue. J'ai mon point de vue. Non, le point de vue unique, normal, mais je trouve dire que laisser Biskra, parce que Biskra. Pourquoi pas le Kaba, pourquoi pas Boufarik, pourquoi pas. Donc, parce que Biskra s'est manifesté, mais j'estime que non, la GISCA, si elle s'est engagée en Coupe d'Afrique, elle doit le rester, cet engagement il est pris. Je crois que on a assez tergiversé là-dessus pour pouvoir en remettre une couche. Voilà, donc, le truc est clos. On ne parle pas. Non, j'allais personnellement à Khaspar Izgliman direct tout à l'heure. C'est un point de vue. J'ai donné un point de vue sur une situation. Pourquoi? داشي بوين باش هذا السيد داوير يمسليغ ان اشونج غير مس ميلو دايبود او كود دي من البارني نبيسكرا لورسكو جي ليزي اونتوندو يا كو ميم نكينين سكي ما في رياجير باسكو جي رياجي ديجا كونتر لو اس ما ماشي كونتر كونتر سي با كونتر جي رياجي على لاتريبيسيون دو تيتر دو شامبيون بور Le Serbie. J'ai trouvé que c'est anormal. Il y a beaucoup de gens, ils ont trouvé ça anormal. Pourquoi? Parce qu'il y a 8 matchs
tirage. Donc sur le plan réglementaire, ils peuvent lui attribuer, ils peuvent lui donner. Mais sur le plan moral et éthique, ça pose problème, c'est tout. Même Dumas, il n'a fait سبحان الله ذلك ملاك انا وكيني ومن بعد ودا في ماني في اللي بطلوا بلا ماشي اه كثر محمد اه اتو اتو جي هذا الفكا كي ميس لي ومن بيسكر هنا سي با هنا سي با نورمال نكوني نخدم المجهود ديالنا الى الى لا كومبيتيسيون كاين لا كوب دي كوب لا كوب دالجيري Inès, vous êtes éliminé en 32e de finale, alors que il y a donné les cartes finales. Inès, c'est pas normal. Donc ça interpelle un peu la même chose comme si dans le CRB. Donc Inès, bon, Azoul, surfouta ken يوتوفور تم دي تاكيد كيضا كيني يوتوفور سواطاس ذيني جان سكوبي الالكتريسيتي ذا كيني لازونا كيني غندالا دونك سكوبي ذا كيني السونتر فيل تم دي تاتيزي وزو سكوبي بار دو فوا ذيني غي جان ونصوض على اذا نكمل تزويلتنا دونك تولا ما تقول من دلع سلام نون ولا الناصر يقلد نظم عدوال نويض نظم عدوال تروح على التريسيتي ذي غنيا وقبل ضرورة الديكونيكسيون الساكنين كالسواليم دونك سي اون كوبور دينيرجي الكتريك دي ضران اون ايتي دون لو نوار بون سا سان با بري بوكو دو طون ومن بعد سيتي ديفيسيل دو رولونسي لو ديريكت مي اون لو رولونس كو ميم باش اد نكمل غفاين اد نساوي دونك بلا كان ما نطول غفاين اد نساوي النظام تمثلت La coupe CAF à CAF la JSK. Inch'Allah, c'est derbe. D'ailleurs, Denini, on va clore le débat à Ftemsel Takini. Normalement, la JSK, c'est derbe. Adawi, le mohim, c'est le hong, soit à ce dit la coupe à Kini. Nikini Bouarda Rai, ou qu'en la dernière fois. Là, on dit, Bouin, Yidiran, Nandou, la Kara, Kara, mec, nous, Zelnokom. N'as pas de raïu, sans méchanceté, sans chercher quoi que ce soit. Là où il dit, Fahman, Belin, Zaina, Nerni, l'un derrière, Wallah, Maïla, Walou. C'est un simple point de vue de Bouir, et que Vranti me donne de la route, Vranti. Ton inexpérience. dans le domaine. Voilà, donc, Nerni, de Kegin, au classe. Donc, تورا غادا نكمل الساكي ديال ني بوفل مازال يتزي دي لا روفي دو براس بو ساكيني انوالا سيني جورنال انا لا اون بوند غافت مسلت الزلفاني دونك لا كاليفيكاسيون الزلفاني باش هادي لي دو لو كوتش لا جي اس كا اوفيسيالمون شفيق عمر لو تي تي ان Apparemment, il n'est pas question tant qu'il sera donc la licence CAF 1. Donc là où ils posent les questions, Kharnes, est-ce que la JSK apparemment elle tient toujours la direction de la JSK, elle est toujours avec Zelfani parce que Tazaran a signé des wins. Aïn Vran, le moment il vient sur les réseaux sociaux, ou même la presse Bossakini, compétition de buteur, Bouinde Raftum Seltakini, annonce même une rencontre, guerre Mkiskaran, Adwalim, qui a des images, l'une des deux journaux Yakini, et dans Id Bouinde Raftum Seltakini. À Ketswalim de compétition, un accord avec la direction est imminent, maintenant à la GSK, etc. etc. On bat le buteur dernier, où est un tien, il bouille de Wel Rafaïa Kinin, il n'a pas de lien, Kamal Abdeslam, il y a au conditionnel, il y a Jamal Menad, maintenant, il y a un tien, il y a un tien, la direction la GSK te souffre un démenti redouali ma cachetto redouali ken la taquini le buteur ken soualim sa bouge pour le staff technique Abdeslam aurait rencontré maintenant d'Alger etc etc ou bad taquini redouali le
Donc, d'acheter bien la GSK, elle a démenti complètement un coup de défendre que journal Nakini, j'imagine, les confrères n'ont pas fait de Nazca pour. Ils sont obligés, bien sûr, de. Cela pour revenir à Mahmoud sur le cas oui. De Zulfani, bon, oui. Il est vrai que la situation ce n'est pas encore claire. Oui. Il faut être honnête de dire que, bon, moi je dirais plus, elle s'est corsée avec la dernière sortie de la Fédération Tunisienne de Football, oui. Qui a exigé à un entraîneur algérien pour exercer en Tunisie, elle lui a exigé la CAF Pro, une licence qui n'existe pas. Voilà. Il y a eu juste un stage, comme ça on avait lancé le projet avec quelques entraîneurs, mais dans les faits, concrètement, elle n'existe pas. Or, la fédération tunisienne a exigé qu'il y ait que l'entraîneur algérien Khouadri dispose de Khouadria, dispose de la licence A, CAF Pro, petit CAF A, CAF Pro. Or, c'est une licence qui n'existe pas. Donc, moi, je crois que par respect de réciprocité, c'est normal que aussi le. Que l'Algérie demande aussi pour les ressortissants étrangers aussi oui. D'avoir une licence. Maintenant, le problème qui se pose, c'est que le problème qui se pose pour cette histoire-là, effectivement, Zulfani ne dispose pas de la licence, c'est ce qu'on appelle le fameux César. Oui. Mais moi j'estime, comme Ibn Rassini, que cette fédération, à mesure exceptionnelle, à situation exceptionnelle, à mesure exceptionnelle, parce que souvent c'est l'exception qui confirme la règle. Oui. S'il y a une règle qui dit que tu dois faire ceci, mais l'exception elle est là, c'est que Wadal Mador, Wadal Hakis. Ok. Absolument. Donc la CAF n'a rien organisé, parce que la CAF devait, Zulfani devait passer ses tâches pour obtenir cette licence durant l'intersaison. Avec l'intersaison, tout ce qui s'est passé, avec cette histoire de la Covid-19, ça a un petit peu chamboulé. Personnellement, ça reste un avis personnel, qui n'engage que ma personne, que ma petite personne. Oui. Moi, j'estime que, dans la mesure où il y a une mesure exceptionnelle, bon, moi, je te dis que nonobstant, encore une fois, que si la fédération tunisienne exige, parce que je t'ai dit la dernière fois qu'il y avait un cas similaire, Sundjak n'a pas pu entraîner au Maroc parce qu'il n'était pas détenteur de cette fameuse licence. D'accord ? Ils ont beau essayer Sergi, mais ils n'avaient pas cette licence. Parce que, bon, maintenant, c'est pour ça que je t'ai dit qu'il faudrait rester dans les fondamentaux des textes. Absolument. Et oui. Mais pour un petit peu reprendre mon idée, c'est qu'il a que la fédération doit faire une petite exception. On donne un délai, un autre délai. Si la CAF organise entre-temps cette fameuse le stage, je crois que c'est une affaire de 65 heures ou la 200. Parce que maintenant on est en train d'augmenter les volumes. Donc si la CAF organise, Zulfani est obligé de s'y soumettre. Il ne s'y soumet pas. Mais Nirak a situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Donc absolument. Ils doivent un petit peu. Bon, maintenant, s'agissant de l'autre information, la presse sportive, ça reste une presse sportive. Elle a donné une information voilà. qui a été relayée par les réseaux sociaux, qui a absolument. Été relayée sur les réseaux sociaux par des journalistes même. Donc ça donne un peu. La direction elle a apporté son démenti, le oui. Dossier à mon sens est clos. Donc, voilà. La Hakikan,
qui donnait ça il a fait qui donnait une mesure exceptionnelle et bouti de ouyad ounath hassan ait abd el malik qui s'est oulé dans le soudan il a donné personnellement il a dit hein deux tunisiens comme par hasard il a comme par hasard deux tunisiens où c'est une licence kafa il a donc on était obligé la réglementation les a bloqués il a dit mais il ils ont bloqué on va de rouhan donc si ma khayma ni ma hada sa khadmi une dérogation à cause du covid etc parce que l'idée n'est ce qu'il dit il a demandé le vrai quand même à raison exceptionnelle la fat il pouvait accepter à dire en attendant que cette situation cesse et que qu'il y ait l'examen qui n'est qu'à faire c'est-à-dire entre guillemets hein, hey. Il a les prérequis. Il a un master en football, il a un master en sport, il a les prérequis. Absolument. Pour ne pas dire qu'il a les requis. Il a toutes les compétences nécessaires. Voilà. Il reste maintenant, c'est à l'image, parce que je t'ai dit, le football est rentré dans une spirale de... C'est un peu bureaucratique. Non, mais ce n'est pas un problème bureaucratique. C'est que les gens sont en train de baliser le football. Oui. Tu ne peux pas... Nérac. Oui. Enfin, je t'ai dit tout à l'heure, l'histoire de la FIFA, l'histoire des matchs, des dates FIFA. Oui. La preuve, l'USMA a eu gain de cause parce qu'il y avait date FIFA. Absolument. Or, normalement, c'est une compétition nationale sans la souveraineté. Non. Oui. Le canon. Il n'y a plus de souveraineté. Tu es sous une chapelle. Oui. Cette chapelle-là, Marat Sonifulek, la Clochines, elles sont sur ta tête, que tu le veuilles ou pas. Donc, c'est à mon sens. Nous nous retrouvons devant une situation exceptionnelle. Mais je te dis que la fédération tunisienne, parce que j'ai eu vent que Nakal, ça allait un peu se régler d'une manière ou d'une autre, avoir une dérogation spéciale, etc. Mais la sortie de la fédération tunisienne, à mon sens, je vais arriver. Et oui. Je m'excuse, ce n'est pas. Oui. Nous sommes aussi souverains. Absolument. Donc, mais encore une fois, la fédération, dans la mesure, on revient à cette histoire de stabilité. Je t'ai dit, la stabilité, c'est un gage de réussite. Okay. Absolument. Tu vas voir maintenant, puisque Zulfani est venu, donc on continue. Parce qu'au fait, si la JISC a réussi, que le CRB réussisse avec Dumas. Oui. D'accord. Parce qu'avant Dumas, il y avait Amrani qui avait monté cette équipe du CRB. Après Dumas, là, on refait confiance aux mêmes personnes. C'est que si ça va apporter pour revenir un petit peu, faire un comeback, un retour à ta première question, ta question tout à l'heure, l'histoire, est-ce que l'équipe nationale, c'est le championnat ou inversement? Non, la pyramide, elle monte, ok, oui. Mais pour pouvoir la monter, il faut mettre les moyens, il faut mettre les matériaux nécessaires. Absolument. Donc c'est pour ça que je dis, maintenant s'il y a une stabilité que si Sylvani peut apporter à la JISC, donc s'il apporte à la JISC, il va apporter à l'équipe nationale, il va apporter au football national, s'il apporte au football national, il va apporter à l'équipe nationale. Quand tu vois surtout que maintenant au niveau de cette équipe de la JISC, il y a beaucoup de jeunes qui sont au sein des équipes nationales, jeunes, et dont certains peuvent aussi prétendre à être parmi les seniors aujourd'hui, qui peuvent faire partie de cette équipe de la chaîne, tant mieux. Absolument. Donc de cette équipe nationale chaîne, tant mieux. Donc c'est. Je crois que il ne faudrait pas. C'est vrai. La rigueur, c'est la rigueur. Ouais. Tu ne peux réussir qu'avec la rigueur. Mais Thura, on t'interdit de. Ailleurs, pour revenir un petit peu à cette... là que je vais anticiper un peu sur l'histoire du huis clos. Oui. La rigueur, c'est la rigueur. Le net voulait qu'il faut qu'il y ait 1000 spectateurs, mais pas 1001. Parce qu'on a fait les calculs, on a pris,
On a pris un micro, on a calculé, on a fait des calculs. Il y a des bases, il y a des données sur lesquelles les gens sont partis. Et à partir de là, on a limité. Ce n'est pas un problème de. Oui. Donc il faudrait que les gens soient aussi. S'ils ont envie d'aller de l'avant, il faut qu'il y ait de la rigueur. Absolument. Mais je te dis encore une fois de plus, c'est cette rigueur-là. C'est comme la rentrée scolaire, elle ne va pas se faire avec une classe pleine, mais elle va se faire exceptionnellement avec des classes à moitié. Bon, c'est comme l'histoire de la bouteille, moitié vide ou moitié pleine. C'est un peu cet aspect-là. Oui. Mais pour le reste, j'estime que aujourd'hui aussi il y a Zanda Mohand, il y a chez nous, nous avons un gros déficit de communication. On voit bien la communication. Oui. Parfois, lorsqu'on ne communique pas, on donne libre cours à autre chose. Et puis, NERAC, aujourd'hui, que tu le veuilles ou pas, quand on t'exige de toi deux pages, tu es obligé parfois. Moi, je te dis. J'ai eu à discuter avec des entraîneurs, il y a eu même des entraîneurs, des joueurs, oui, qui te disent, mais j'ai jamais parlé avec ce journaliste. Ils ont, ça a été des trucs fictifs. Mais bon, quel est le tort des uns, quelle est la raison des autres, mais je te dis, parce que quand on communique pas, quand on... Oui. On revient encore aux règles du jeu. Ce sont ces règles-là, dès qu'elles sont bafouées, quelque part, oui, ça donne un peu cette situation. Mais bon, que tu le veuilles ou pas, moi je connais, je ne te citerai pas le titre du magazine en France, où ils donnent des scoops qui n'ont aucun sens, qui n'ont aucun crédit, mais il va au tribunaux, c'est parce qu'il va au tribunaux que même s'il paye l'amende, ça lui rapporte plus. Voilà. C'est des raisons. Non, mais je t'assure, je ne citerai pas la revue pour ne pas faire de publicité. Mais je t'assure qu'on a posé la question, comment se fait-il que vous êtes souvent au tribunal? Bon, c'est une revue People, là. Hein. Mais comment vous faites, vous êtes souvent dans la... Ils vont jusqu'à l'intimité des gens. Voilà. NERAC, si les fabricants des grandes boîtes, en photographie, dans le matériel photographique, si aujourd'hui tu as des zooms qui te prennent Sieger Busganar Horwan, c'est que c'est fait sciemment. Parce que certains paparazzi, comme on dit, il a envie de prendre en image Yehuldina Horwan de Busgan de Vilkaharana, il peut prendre Siagi parce qu'ils ont mis les zooms nécessaires à grandisseur, parce que, et ça avait commencé avec les paparazzi du football. Oui. En Italie, parce que chez nous, on n'accepte pas qu'il n'y ait pas d'image. Oui. D'accord, les entraînements. On revient à la règle. Ailleurs, tu n'as pas le droit. Mais tu ne sauras ce que je m'en dis à les entraînements. Oui. Même journaliste, mais ouais, qui se mique le plus grand journaliste du monde. Eh oui. Tu ne rentres c'est pas. C'est une question de droit. C'est une question d'organisation. Je t'organise des séances de... où tu dois prendre des photos. Je te ramène dans des zones mixtes ou là dans des zones, dans des salles, je te ramène le joueur que tu veux. Mais tu ne peux pas aller. C'est tout. Absolument. Oui, c'est une question. Hein. Tu sais, pour la petite anecdote. Est-ce que c'est Adel? Il y a un journaliste, je ne dirais pas quel organe, avec Dumas. Inès Monsieur Dumas, c'est pour vous faire une interview. Une interview, ça dépend comment les gens le disent. Inès, ça vous fait 200 euros. Voilà.
bien, vous le savez, monsieur. Et vous allez vendre avec mon image. Oui. Vous allez vendre avec mon image. Oui, je vais gagner de l'argent. C'est là dit sous un truc de plaisanterie, mais qu'est-ce qu'il a demandé du mât, en fait, le Rassemi? Il lui avait demandé d'accord. Il a donné exclusivité à une chaîne sportive, mais en contrepartie, cette chaîne, elle a acheté des jouets pour des enfants malades. Oui. Il te dit, ce n'est pas pour moi, cet argent. Oui. Mais pour que ça serve un truc de caritatif. Absolument. Mais il a raison de te dire. Donnons. Mais moi... Ce sont... Les stars ne courent pas la presse. Absolument. Donc quand tu y vas pour... Tu as envie d'organiser un... Tu sais que... Un exemple. Pour que... Peut-être que je... Pour inviter quelqu'un sur un plateau de télé. Oui. Il le paye. Moi aujourd'hui, je peux te demander d'être payé. Parce que je t'apporte une plus-value. C'est un peu la règle. On se paye. Non, mais tu... Moi, je te dis... Moi je te dis, c'est un peu aujourd'hui les grands stars. C'est vrai. Monnaient leur image. Logique, c'est logique. Moi je trouve logique. Moi je me rappelle que pour Breckner, à l'époque quand il avait sa barbe, l'équipe d'Allemagne, pour payer Gillette, elle a déboursé à l'époque. Ça remonte aux années 70. Pour que Breitner se rase la barbe avec Gillette, elle a payé, si mes souvenirs sont bons, quelques 63 millions de francs. Eh oui. Donc, c'est pour ça que... Mais ces entreprises gagnent en retour. On m'a raconté qu'un entraîneur d'Agui en Algérie, et il s'en est heureusement... un entraîneur avec un journaliste, est-ce que je t'ai parlé pour que tu dis ça? Mais je t'ai jamais vu. Donc, c'est toute une... On revient encore à l'éthique, à la morale, à la déontologie. Absolument. Donc, Assagui, pour revenir à l'histoire de la communication, même la communication, elle se professionnalise. Il faut placer les balises. Donc, si moi je te dis, Assagui, je t'organise un point de presse, tu vas le point de presse, je t'organise un entretien. Mais aussi, il faudrait que l'entreprise ou l'équipe ou là donne aussi matière aux journaux. C'est aussi parce qu'un journal, il fait vivre des familles aussi. Absolument. S'il n'arrive pas à placer son produit, s'il n'arrive pas. Mais c'est tout. C'est toute cette philosophie pour laquelle il faudrait un peu prendre les choses. Voilà. Ouais. Eh bien, malheureusement, je vois de Top Chatelina, il y a quelqu'un qui te pose une question, Monsieur Hamouten, est-il vrai que la direction de la GSK pense ou réfléchit à un changement d'entraîneur au cas où Monsieur Zelfani n'est pas qualifié par la DTN? Ça découle de source. Voilà, bien sûr. Ça découle de source parce que le truc, il a qu'à deviner que les choses doivent être claires. Il est tout à fait normal qu'une équipe a besoin d'un entraîneur. Absolument. Maintenant, cette équipe, elle est en train de tenir à cet entraîneur. Mais si elle doit se soumettre à l'argumentation, elle va s'y soumettre. Elle n'a pas d'autre choix. Absolument. On ne lui laissera pas d'autre choix. Mais je t'ai dit, cette histoire de mesures exceptionnelles, maintenant, c'est à charge aux uns et aux autres de défendre le dossier. Absolument. Voilà. De toute façon, Ken Wakini Bachid Nsmikhtien, un titre Nsmikhtien, est-ce qu'il faut que vous voyez la GSK et la page Facebook la GSK, elle a démenti, les réseaux sociaux, raf l'éventualité d'Evdelen, Aslamay, Yaman Zelfani, Jamal Menad, Karan Belling, Toukman. Donc, est-ce que vous voyez
le communiqué avec la JSCAM, a belli la rumeur qui circule dans les réseaux sociaux, relayée par une certaine presse, au dessin bien connu à propos d'un accord imminent avec Jamal Mened, dénote une fois de plus de la volonté de certains malintentionnés de vouloir à tout prix semer le doute au sein du staff technique en place. La direction du club tient à démentir cette rumeur et affirme que Jamal Mened n'a aucun moment été contacté. Nous connaissons un Abskan. L'essentiel, il y a le Aindilan, Aindiktven Wiyad, Touradan Walin, RZ, l'essentiel, la GS, Katsun Walin, Touzar Z, Akinu, Winivran, Yilin, Aslarmay, Yilin, Marhvayus. Donc, Nskmil, Vrad, Dinawin, Awel, Rafli, Wikro, Ozrakan, Rachid, les matchs de football. بلا البيبليك شبحان شمتن مكارث مكارث نيدي سي فري هي سيتياسيون اكسبسيونيل مي ما يفكر كي وانتو راه تتراجعوا كان ريزولت وقدر ديف انا ماتش تيليفيزي مي محمد نو سوم دون اون سيتياسيون ايور ايور ils ont mis en place tout un matériel tout un dispositif qui permet aux joueurs parce qu'il y a toute une technologie de se sentir comme étant dans un terrain plein. On revient à cette histoire de mesures exceptionnelles dans une situation exceptionnelle. Ailleurs, ils ont limité à 1000 personnes. Dans d'autres stades, Oulèche, Madrid. Chez nous, le huis clos, on est habitué au huis clos. Mais est-ce que ça règle le problème? Ça ne règle pas le problème. Mais c'est... Bon. C'est un problème d'ordre sanitaire. Oui. Donc, je crois que essayer une finale de Roland-Garros qui s'est jouée pour d'Auteuil sans truc, sans... sans le, il n'y avait pas beaucoup de public, voir Kchini, une finale Nadal, Djokovic, Oulèche. Non, je crois que Tegeltegui, il faut qu'il y ait de la compréhension des uns et des autres. Je ne vois pas pourquoi on est en train d'interdire les vols, on est en train d'interdire les trucs, même si je déplore au niveau des bus à Tizi Ouzou, ils sont bondés comme des trucs, même si je vois certains tournois dans les villages organisés avec un monde fou. Je vais y arriver au Nifara, Jonas Nevan, qui ont pris ces mesures. Et donc, le huis clos, bon, jusque-là, pour l'histoire disciplinaire, ça n'a jamais réglé le problème. Parce que, mais vous voyez que la saison blanche, sans public, tu trouveras toujours des échauffourées, tu trouveras toujours de la violence parce que les gens, ils ne font pas ils font pas dans l'éducation, ils ne font pas dans la sensibilisation, ils font pas dans... C'est tout. Si aujourd'hui, par exemple, je vais aborder un autre sujet que tu n'as pas prévu, si aujourd'hui la fédération a imposé au club d'avoir un comité de supporters, oui. C'est pour tenter de juguler toute cette violence dans les stades. Parce qu'obligation est faite pour les clubs de disposer d'un comité de supporters dûment agréés. Absolument. C'est pour tenter de juguler toute cette violence. Et c'est ça le rôle du comité de supporters. Mais je te dis que... Hadra, le point de presse, c'est le comité qui est ingé. Hadra, je posais les questions qu'il fallait. Ils te disent que nous sommes là rassembleurs, nous sommes à la solde de personne. Mais ils ont raison de dire que les textes obligent la direction pour l'heure de répondre aux conditions matérielles et financières de ce comité. Bon, ils te disent que nous sommes élus, nous avons une liste homogène à travers un peu toutes les régions
du pays où il existe les supporters, notamment, il faut le reconnaître, notamment dans les régions beaucoup plus kabylophones, misérophones. Donc, mais bon, là où il y a une attaque à les supporters de la Giscard, même si la Giscard a ses supporters, même en Afrique, quand on y va en Afrique, on recevait des gens qui venaient dans notre pays parce que c'était la Giscard. Ils le font que pour la Giscard nationale. Je doute fort qu'ils le fassent pour d'autres. Donc c'est voilà. Donc les gens ont besoin d'être organisés, même si, bon, il est vrai qu'ailleurs, il y a des groupes de supporters qui ont leur propre organisation, mais qui sont influents. Très très influents. Ils sont très organisés. Et on revient encore à l'organisation Mohamed Akbar. On revient à l'organisation. Quand tu es actiné aujourd'hui, il y a des trains spéciaux pour ses supporters. Il y a des bus spéciaux pour ses supporters. Et ils sont quadrillés par les services de sécurité, surtout quand tu as affaire à des supporters qui sont aussi tout aussi. Violent, tout aussi virulent que le sont certains, à l'époque, les Anglais, on les appelait hooligans. Oui. Donc, tu sais, c'est toute une culture. Parce que Madkchini, par exemple, moi, il m'a semblé, je me rappelle avoir vu un match de Manchester United, je ne me rappelle plus contre quelle équipe, le mécontentement des supporters, comment est-ce qu'ils l'ont exprimé? En jetant du papier. Voilà. Des boules de papier, au lieu que ça soit de la... Voilà, nous sommes mécontents. Les supporters du Real Madrid, quand ils sont mécontents, tu sais ce qu'ils font? Ils sortent le mouchoir blanc. À chacun. Oui. Mais c'est toute une culture. D'ailleurs, je me rappelle une émission du dimanche soir sur une chaîne française. Les chaînes, à l'époque, il n'y avait pas toutes ces chaînes-là. Hein. Il y avait juste deux ou trois. Ils ont montré, ils ont justement abordé la relation arbitre-joueur. Arbitre-joueur. Ils ont mis deux situations. Je me rappelle, c'était en France, c'était Saint-Étienne, je crois, c'était Saint-Étienne. Si mes souvenirs sont bons, c'était Saint-Étienne-Lyon. Ah non, ça va bien. Saint-Étienne Monaco. Et ils ont montré d'autres séquences similaires. En Angleterre, c'était Leeds qui est revenu en première division avec Manchester United. Alors, ils ont montré quel est le comportement des joueurs français avec l'arbitre. Il y avait à l'époque, c'était l'arbitre Wurtz, il sautait une clé. Quand il arbitre, il saute. Et il y avait en Angleterre. Eh bien, figure-toi, Mohamed, ils ont montré un peu comment le niveau de culture des joueurs français et le joueur anglais. Comment les joueurs français, comment ils s'adressaient à l'arbitre, comment ils s'adressaient. Et ils ont montré une séquence, ça m'a marqué, d'ailleurs j'ai toujours souvenir de ça, ça m'a marqué l'histoire, c'était un défenseur central, et un attaquant, défenseur central de Manchester United, qui vient et qui fait un tackle sec de derrière. Donc l'arbitre, il prend son carton jaune et lui donne une carte. Comme par hasard, en deuxième mi-temps, une action similaire, c'est à croire du copier-coller. Qui c'est qui s'est levé chez l'arbitre? C'est l'attaquant agressé qui s'est levé pour l'arbitre. Il fait sa possible pour qu'il ne mette pas de carton. Parce que le carton, deuxième carton, c'est un carton jaune, il est rouge et il est exclu. Il sait que le joueur peut payer cher. C'est un professionnel, c'est son gagne-pain. Oui. Ils ont fait ce parallèle, j'en suis encore marqué. Il y avait aussi des grands animateurs de l'époque sur ce plateau-là. Je ne citerai pas les noms, dont un est décédé. Mais je te dis, on a voulu montrer aussi, à cette époque-là... Il y a de la noblesse dans le jeu du football. Voilà. Non, à cette époque-là, on avait voulu montrer aux joueurs français le comportement des gentlemen.
Parce qu'il voulait leur dire que vous n'êtes pas des gentlemen, regardez les gentlemen. Et même dans une séquence où tu vois toi dans une finale de Coupe d'Angleterre, où tu vois toi un joueur, il avait comme un truc wellness. Ouais. Je sais pas ce qui lui est rentré, un petit brin de, ouais, d'herbe, là, c'est un blason naturel. C'est l'arbitre lui-même qui est parti vers lui. Il a tiré son mouchoir pour lui extraire ce qui gênait. Le Kandeg dit, l'arbitre a coup de scène, le chemin. Non, pour te dire. Après le fameux drame du match Juventus-Liverpool, Isla en Belgique, en finale de la Coupe d'Europe, on a interdit au club anglais de participer à la Coupe européenne. Oui. Ils ont accepté. Mais pendant toute cette période de la sanction, la fédération, le gouvernement, les associations, les comités de quartier, les clubs anglais, oui, ils ont fait dans la sensibilisation, dans l'éducation. Et aujourd'hui, je m'excuse, ce sont les Anglais qui ont été les premiers à enlever les grilles du stade. Ils ont été les premiers. Aujourd'hui, en Angleterre, il n'y a plus de grilles entre le supporter et... Le respect encore, je te dis, je vais en rajouter une couche. Le respect. Un match devait se dérouler à telle heure. Il y avait une grève des cheminots, on a retardé d'une heure le match pour permettre aux spectateurs de rentrer parce qu'ils avaient déjà réservé là. C'est toute une culture. Mais tout ça, c'est un peu, c'est les... Tu sais quand on te dit le Boxing Day, oui, en Angleterre, c'est quoi? Il y a plus de matchs pendant, où il y en a, c'est la plupart, c'est des derbies. C'est des derbies locaux qui se jouent pendant les vacances d'hiver. Tu trouves toi normal qu'en Angleterre, on joue le lendemain de Noël? Absolument. La veille, il était comme un truc. On a joué dans un truc. Pourquoi? C'était pour permettre. C'était les vacances scolaires, les gosses n'avaient pas où aller, il fallait leur offrir du spectacle. La preuve, le Boxing Day, les gens y vont en famille. Donc c'est... Bah, faut on zarara, mais il faut des sacrifices. Absolument. Les gens n'ont pas obtenu comme ça, ceci pour te dire que ils n'ont pas obtenu ça comme ça. Voilà. Absolument, c'est pas... Il y a eu un investissement comme ça, le taquinet. Je suis embêté, voilà Nassar, ou que nous d'intervenir, mais je n'arrive pas à connecter le taquinet sur le micro taquinet. Il est question qu'ils vont poser. Nassar Kiloubarkin, le côté Yakini, donc Yakini, la connexion, tout vient, c'est le bon. Mal, qu'il la pose et je... Donc, Nias, Maïvada, Nassar, Maïvada, Tsiwlod, Yakini, c'est l'écouteur, reste cela. Donc, aussi de Salvara. C'est pour ça, Nias, bon, s'il veut poser une question à Nassar, ou ça a tel Ereken, ce qui est de la question unique, non, vous pouvez poser la question sur le top chat. Est-ce que Dakini, maintenant Rachid Hamouten, voilà. Donc maintenant de poser la question, après le Viber Dakini. La connexion, la déconnexion, le système. Donc il y a le top chat ou le Viber, c'est le top chat des gens où on est des salariés mas Rachid Hamouten il en a donc maintenant si vous voulez attendre
Malheureusement, surtout on a des favoris, hein, des fadis, hein, mais en retard. Donc, à savoir, on a fait un Viber, et donc, malheureusement, on a des favoris, surtout on a chassé des donc, déjà, on a dit, c'est à moins que ma scolaire de Wall ou de Wall, la connexion de Kini, il faut que. Il a une déconnexion d'Ina. Arrangez-vous quand même. Il y a un problème. Voilà. Je vais essayer ici. Inasmal, je vais l'entendre sur mon poste. Hein? Je vais l'entendre sur mon poste. Il y a un petit décalage, mais donc, un Nassar Matvada de Sioulot, à savoir, Gorok, Winivana de Sioul, Akhlar de Kinin Srid, donc. On va trouver quand même un moyen comment communiquer avec vous. Mais dans la coupure d'énergie électrique, c'est où il y a que le de Kenya. Voilà. À savoir, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que on a fait une heure et demie, même s'il y a eu le problème à Kenya de Winnet. Donc, voilà. Voilà, un instant. Donc, Azoul, c'est Rachid Dina. Azoul, bonsoir, monsieur Rachid Haboutan. النصار وكي ديسل لك مي كي ديسل دون كيك سكوند دونك تي بوز تا كاستيون باسكو ضرايا غير دان بروبليم دو كوبور تزريط ولا ضمك ومن بعد لو ميكرو لوتر ميكرو إلي بلوكي ناريف با جو ناريف با مكونيكتي انترنت دونك سي اكوز دو سا دونك vas-y, d'ici de vrai, un petit sourcil, cassez-le en même temps qu'il dit le bad parce qu'il a ouvert le mobilinus et qu'il dit seul. D'ici de vrai, un petit sourcil. Voilà. Un kiné, bon, kiné, tout à l'heure, dans la DTN algérienne, arrête ça, taf, il y a ni Gawalis. قمت سرح فلونترينور نغا قينا هو كنا ديت يعني هذه ستابيليزي بلي داين شحال هنا ايفان بلي سي لونترينور دو لا جي اس كا كي ني بغي غادي اش هادني غادا موح سلي غير البريزيدون نغ وني توجور ديغيغ لوي وني كونتون دافوار ان بريزيدون كوم سيلوي لا بور لانستون مي هادا موح حسني سلي غاسي نخدم على السوسيال يمكن يعني تولي عكا جيناك يعني تولي جيناك ما قلا يعني البروبليم ما قلا لونترينور يفرر il faut qu'on passe à l'étape une étape suivante vrai à dire tu as un très mal à canne à guinée yani un salon entraîneur mais ça à l'entraîneur et d'un chute à guinée vrai ou que non l'histoire à guinée l'entraîneur tu as des antagos d'arbitre vrai à commencer championnat L'entraîneur est-il là dans le bon à Godarbe, c'est pas normal. Il est dans la vie de quelques matchs, mais il y a un test de la vie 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 Il faut que tu aies la solution. Parce que tout le Magda, toute l'équipe, déjà, toi, le CRB, le premier stage, c'est normal, deuxième stage,
كوماسين لي بروبليم لي جوار يعني وفنان ترى الطوازيام ستاج كي سي انوليش كاع يقردن لي جنس يعني ري خمن كونفينينت نظري غرامي يعني ترى ما قلات كوماسي داك لي سيريير بيل نكوني بور لانستو غنيني الحمد لله الا جياس كا خمن عندنا الطوازيام ستاج يعني البروتوكول سانيتاري لي بيان ريسبكتي يعني يا با بروبليم مي فو فير اتونسيون ا دام وحنا كوني تورا على كل حال كون شتا كنا كي فو مي جو بونس با كاين يا اون ولا هكا كيناك جو بونس با يعني غاتي لي شامبيونا او مواد نوفمبر كيناك باسكو فرونشمون ما قلا لو كلوب سير بي لي كونتاميني يا دي ان كيلكو جوار الياس ما هكا كينا كيف تهضر هي الجزائر تبدا دي بلي دا ابري تلحد ونيت مره كوني نتمني ان شاء الله هاد الحلو اللي كوردانا كيناك لي جانا كي نتمني غادو غن اللي كلوب بنسن مالغري لعبنا ريزنا من كوني دي عبدالله والناغد دارو الجيران الناغد دارو حبيبنا نكوني ان شاء الله يعني فوكا دافني سوليسيون دي غنطلع في الديراسيون فوكا تشوف غادا محتدرين اتراجع لك اللي طالجيري انا سيدي تاكني صرديا كومام فوكا في الديراسيون كينا لا ليغ فوكا تشوف غي صرديا ماشي كان دولة دولة واحد دمو حاج مرارة ديغم يعطيكم صحة قوالا خير او نيني غير قام سمحو تيا توت مي كوندوليون سا دمو حاج غربي جاوني دي الباركة ومرحومة قيناك وك ميسيو حموتان وقيناك هولوند ذا قيناك تاني قربنا الغوري على كل حال مقلز مرغش خمع الحاجة انا لا هولوند تان جوست اكوتي دو زور اقلي ذا قيم نروح يا با بروبليم مقلي لو شوك حواج انا اصلا صيولا على العين والراس تنميرتك النصر ميرسي بوكو النصر تنميرتك تنميرتم قران ميرسي بوكو دونك وزاره ما تسلي الضوء كويس شوفي دي بوي شو دي بوي لك مثلا النصر بون ثران الناس كلينا à propos de Zulfani, je crois que ça commence un peu à être récurrent. Il y a que qu'on le veuille ou pas, s'il y a une réglementation, on l'applique. Mais j'ai dit que toute règle a ses exceptions. Qu'aujourd'hui, la fiscale doit être aussi en phase avec la réglementation et solliciter les plus hautes instances. Mais bon. Mais il faudrait trouver une solution. La solution est la Katsili. Akana Aka. Oui, tu te mets là, tu as le Donc, tout est question de temps dernier, on va la réaction. Maintenant, le temps, le temps c'est aussi de l'argent. Absolument. Maintenant, concernant quand il te parle, Mehdi Karbelik Doula, oui, moi j'ai lu quelque part, j'ai lu sur un journal spécialisé français que pour faire face à ce qui se fait dans le championnat français, la ligue de football, elle songe à faire contracter un crédit bancaire pour faire face aux dépenses. Voilà. Non, parce que cela n'est rien. La Covid-19, elle a touché tous les secteurs. Autant les pouvoirs publics sont en train d'essayer de répondre à tous les citoyens, notamment ceux qui ont une activité avec les enlèvements. Même pour eux, ça reste suffisant, 90 000 dinars sur les 3 mois, 30 000 dinars par mois. C'est la même chose pour les clubs, ça reste une entreprise. C'est pour ça que même ailleurs, les ligues et les fédérations sont obligées de recourir parfois, parce que la quote-part, la quote-part des fédérations, c'est l'insuffisante, la quote-part allouée par les gouvernants, hein, par les gouvernements, ça s'avère insuffisante. Ces fédérations et ces ligues sont obligées d'aller puiser ailleurs, elles doivent contracter des prêts pour pouvoir faire face. C'est tout, ils sont tenus. Aujourd'hui, la preuve, c'est que la FIFA, elle a donné aux fédérations nationales, elle leur a donné aussi un peu d'argent pour faire face à cette situation.
Absolument. Donc, le football, ce n'est pas un truc qui nickel. Maintenant, pour les conditions, je crois que ailleurs, on est en train de jouer, et on est en train de jouer toutes les compétitions en football, en rugby. Hier, par exemple, j'ai vu que l'équipe du Racing Paris en rugby, ils ont été battus par le Stade Toulousain parce qu'ils avaient 6 joueurs qui étaient confinés Covid. Donc voilà. Absolument. C'est tout. On va faire avec ça. Mais là, voilà, d'ici où l'on moulache à nous, ça n'a pas de pratiquement à la cigarette de Wild, avec un autre de coupure à Kiné. نودي السوالا أزول نودي السوالا لعسلامة أزول يكوبي نودي السوالا بعد السلم وخلال السلم ندي السوالا السلم ماشي السلم خطي يا كيركا كي عسي دابلي أصواد غرون ما تبغى ماذا السوالا ألو ألو نودي السوالا Allô. Bonsoir. Zouf là, oui. Bonsoir, la salam avec Aniwa. Allô. Oui, oui, Aniwa, c'est le Raki. Yuva, Yuva. Yuva, la salam avec Yuva. Yuva, ok. Oui, oui, Yuva, la salam. Monsieur, vraquenne, signer deux questions, et monsieur Hamouten. Oui. Une question sur le centre de formation. Oui. الناس بدو نزال حاجة نزال حاجة أنا شو تديني؟ يعني دوزيام كيستيون شو دينا سميث ناصر إلى بيان parlé sur l'entraîneur parce que il faut qu'il trouve monsieur Mlay une solution parce que tu sais c'est pas possible actuellement une année l'entraîneur il n'est pas sur le banc c'est pas possible après les supporters ça chauffe l'esprit. Après, il y aura des problèmes. Alors, il faut qu'il trouve une solution à l'amiable, c'est tout. Hein. On y est bien, on est là. Merci beaucoup, M. Saoulo. Voilà. Vous avez un message de chez nous. Très bien. C'est une question récurrente. Ce que j'ai à dire pour le... Bon. Ayouba, moi, je te dis concernant un peu ta question. Concernant un peu ta question sur le centre de formation, actuellement, tous les clubs sont à la peine. La situation entre Bobod, la JISCA devait avoir son centre de formation. Il y a un mécène qui s'est engagé à le réaliser. Maintenant, quand est-ce qu'il le sera? Quand est-ce qu'ils vont le terminer? Quand est-ce que... Là, je ne saurais répondre. D'abord, faut-il que les travaux démarrent? Parce que la Kazar Belik... Rab, pour ne pas le nommer comme on dit, il a demandé qu'on lui bitume l'accès vers ce centre, chose qui a été faite. Personnellement, j'ai vu le goudron qui mène de la route, la fameuse route nationale. Jusqu'au centre, elle est bitumée. Bon, maintenant, les conditions sanitaires n'ont pas encore permis au club à ce mécène d'engager les travaux pour les réalisations. Mais c'est un peu le cas un petit peu pour tout le monde. Mis à part. Encore une fois de plus, mis à part le PAC qui dispose de sa propre académie, de son propre centre de formation. Pour le reste, on revient encore à ce fameux débat sur la formation. Les gens, aujourd'hui, il y a beaucoup de jeunes qui s'entraînent normalement, à qui on donne à manger normalement, mais qui se retrouvent, il faut qu'ils rentrent chez eux.
Et une fois le soir rentré chez eux, on ne peut rien contrôler. On ne peut pas. Ça reste des jeunes, ça reste des adolescents. Donc c'est il y a toute une philosophie autour de tout ça. Bon, je crois que la question sur The Fanny, j'ai répondu. Donc voilà un peu le. Absolument. إي با تنمير شباد ربي مقدر تلقى راه كي يسوون بيتي هذا كاين هذا كيني سي هذا سي تسرو ذاك تجاوب ثروية ولينا كان انا ودي سول نظن واخيرا جا كيلكان كي ابل سان كوبي فوالا يكوبي شاك فوا يكوب جو نسي با بوركوا إلى ابل ومن بعد الكوب فوالا شبيت ربي نبرد ارتقرا تدويلت او نيني كان تنمير تنوين نبود ليسونسيال بالك كان هذا سمحتي دونك فا كان هذا الدنيا غوال ويذن كيني غف مس ما عادش اللي فحنا شين نتمنيا حلو سلعجلان فوالا فوالا دو كي الدنيا نودي سوالا نودي سوالا الو الو ايوا فوالا جبت ربي نبض درت كرا تدويلت بغي غادا داوي اول سي با لا بين هذا تسول مزاين جبت ربي سي ديفيسيل دو فو باروند راكاكي دونك دونك حبس كان ذاكيني ناون نتمنى ياس حلو سلا جناني ما حدش يفحى هذا الشيء كومام ستون بيرسوناليتي يقشن غاف لا جي اس كان ستون بيرسوناليتي لا ريجون ناو ديالني دوك ماتنا اون توت سيركونستونس دوك ماتنا دوك بايلي داز دايرين غام نكوني نتمنى ياس حلو سلا جنان فوالا ذا شال الدين رشيد السكينه تبرتور بشويه ليميسيون كاينه مالوروزمون C'est ce qu'on appelle un peu dans le jargon technique des télévisions, c'est ce qu'on appelle un peu les aléas techniques, donc les aléas du direct surtout. Télécité, c'est oui. Non, non, c'est les aléas du direct. C'est ouais, un ouais. peu, moi, j'estime que tu la bon, Clanavan, je sais pas, apparemment, dimanche soir foot, je crois qu'il a été adopté par tout le monde, DSF. Inch'Allah. Donc on a suggéré, j'ai suggéré ce nom, cette appellation pour l'émission, j'espère qu'il aura l'adhésion. Aussi, je suggère aussi que éventuellement, dans la mesure où les gens n'ont pas pu nous avoir, c'est éventuellement de poster leurs questions. Oui. Dans la mesure où la prochaine émission, on essaiera de répondre dans la mesure du possible à tout un chacun. Mais encore une fois, moi, je suis partisan de la critique. Oui. Mais je vais l'insulter la victime. Voilà, absolument. Oui, donc, marahba, je suis comme nul n'est parfait dans ce bas monde. Et comme l'a écrit quelqu'un un ami sur Messenger, tiens, je vais reprendre un peu son expression parce que j'ai aimé. Il suffit pas d'être parfait pour tout le monde. Voilà. Il suffit pas d'être parfait pour tout le monde, il suffit d'être spécial pour quelqu'un. Je ne suis pas parfait pour tout le monde, nous espérons être spéciaux pour vous tous. Donc voilà, encore une fois, on vous donne éventuellement rendez-vous pour dimanche sport foot, dimanche foot soir. Non, dimanche soir foot. Dimanche soir. Dimanche soir foot, dimanche prochain, Inch'Allah. Et Inch'Allah tout fait, et d'ici là je souhaite beaucoup de santé. Encore une fois de plus, je réitère un peu mon souhait de rétablissement à l'ex-président de la JISCA, comme je souhaite aussi un propre rétablissement à tous ceux qui sont en train de souffrir, oui. Pas uniquement du mal, oui. Et parfois il y a des gens qui souffrent moralement, il y a des gens qui souffrent physiquement, il y a des gens qui souffrent
de par la vie de tous les jours. Sera ma kan blik inchallah kul youm nji lik flas tasmer fis inchallah doni fis le washulis etc etc tanmer fnoun soufat inchallah ارتوفات لي كان كون نجي نكد رشيد تولي مرثما ونين غا ويانكي نجي كنا دير غير لهنا كون يدمي تزولت لي تدون ما يبغى ربي ما يحيا يا ربي اسلح دي تدون ديمونش سوار فوت تاكيد ديسم ليميسيون de Rachid ici ce manakagir c'est un bon c'est une bonne dénomination DSF on a abrégé DSF dimanche soir foot inchallah da toual tad wilta sozar bzat andan atna améliorer plus ce qui rana gid akad de problème الله غالب فوالا نجا كنا ذي الخير لهنا كوني دملي الاسلحه حد يدي تدون ما يبغى ربي ارتوفات باي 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 سي بون